Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani wa yafqahu qawli, amma ba'du. Yang terhormat Habib Abdurrahman Assegaf, yang terhormat Habib Fauzi Al-Fad, yang terhormat Kiai Haji Abdullah Aun Tabrani, yang terhormat Kiai Haji Imam Jasuli Makhsus, sadhâjâna para undangan, yang terhormat Kepala Desa Pulung serta perangkatèpon, serta kepala desa dan sekitarèpon, bhâdhân kaulâ lo' bisa nyebbhuttaghi satu persatu. Yang terhormat sadhâjâna panitia dalam rangka tasakkuran dan santunan anak yatim piatu yang kami hormati. Sadhâjâna para undangan yang kami hormati, serta sesepuh masyarakat Bhâbâng bân sekitarèpon yang kami hormati, Bapak Ibu yang kami hormati, pertama, bhâdhân kaulâ amojhi sokkor ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala karena pada hari ini, hari Minggu, kita bisa berkumpul, bisa bertatap muka neng ka'dinto tempat, neng ka'dinto tempat yang sangat barokah ini. Semoga bhâdhân kaulâ bân ajunan sadhâjâ diberikan rahmat dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutama rahmat maghfirah dari kesehatan kita semua, karena dengan kesehatan yang sangat prima ka'dinto bisa panjhennengngan sadhâjâ bisa hadir dâ' ka'dinto tempat, sehingga bisa melaksanakan merupakan ibadah yang luar biasa ka'dinto. Salawat serta salam sa tetap tercurahkan ke hadirat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, karena beliaulah yang membawa kita, yang membawa ajaran kita, yaitu Islam, dan iman kita, yaitu sehingga kita semua menjadi penganut yang sangat setia sampai di akhir zaman. Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Bapak Ibu yang kami hormati, bhâdhân kaulâ ta' terlalu panjang lebar. Bhâdhân kaulâ pertama kali berdiri neng ka'dinto tempat, ghi neng Dusun Dhâbâng, Desa Bulung, ka'dinto ghi dalam rangka diundang panitia untuk hadir neng ka'dinto tempat. Ghi mator sakalangkong dâ' sadhâjâna panitia, bhâdhân kaulâ bisa aghi-pangghi, bisa bertatap muka neng ka'dinto tempat. Semoga amal baik panjhennengngan sadhâjâ bisa dicatat sebagai amal baik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Bhâdhân kaulâ mator sakalangkong sekali lagi dâ' sadhâjâna, dâ' tan-tarètan, dâ' para pemuda yang berkecimpung dalam Ikatan Pemuda Dhâbâng yang ada di Korea. Ghi mator sakalangkong, panjhennengngan neng ka'dinto merupakan membentuk ikatan, tidak di kecamatan yang lain, di desa yang lain, ikatan yang sudah dibentuk selebritis. Itu pas terus hal, ikatan hal iki bâdâ ka'dinto tempat. Ghi mator sakalangkong, dengan tujuan ka'dinto bhâdhân kaulâ arassa mojhi sokkor ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan adanya ikatan dari Korea ka'dinto, bhâdhân panjhennengngan sadhâjâ ampon sudah merupakan niatan khusus, niatan yang baik sekali untuk ke depannya masyarakat sè bâdâ di sekitarèpon. Dengan adanya pertemuan ka'dinto, moga-moga ke depannya bisa berlanjut, tidak terputus pada tahun samangkèn jhughân. Dengan adanya panjhennengngan mengadakan tasakkuran dan santunan anak yatim piatu ka'dinto, moga-moga sè kobâsa memberikan rezeki tambahan yang sangat banyak sè untuk tahun-tahun ke depan. Ghi mèlana ka'dinto bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' para pemuda ngèrèng. Jhâ' terputus hari ini, tahun ini, semoga tahun ke depannya bisa lebih meriah, lebih semarak katèmbhâng pertemuan-temuan, ikatan-ikatan yang lain dengan ikatan Ikatan Pemuda Dhâbâng ka'dinto merupakan ikatan yang paling bagus, paling sè èridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi panjhennengngan sadhâjâ aparèng santunan dâ' anak yatim piatu. Semoga, moga-moga dengan adanya kegiatan ka'dinto, ajunan sadhâjâ moga-moga diberikan kesehatan dan kesempurnaan dalam melaksanakan tugas neng è dhisana orèng, naghârâna orèng ka'dinto. Semoga rezekkèna panjhennengngan bisa dibawa dâ' ka'dinto, bisa sedikit demi sedikit bisa èkompollaghi sadhâjâna dari pemuda, bisa tahun depan bisa ngundang dâ' ka'dinto tempat. Oke. Selanjutnya bhâdhân kaulâ, oke, kaduwâèpon bhâdhân kaulâ neng Kalampès ka'dinto lampon la sudah setahun lebih. Ghi ngèrèng dâ' ca-kanca Bapak Ibu sekalian, bhâdhân kaulâ ngèrèng nyo'on koreksi dengan keberadaan bhâdhân kaulâ la sudah 1 tahun ka'dinto ngèrèng hal-hal sè korang parjhughâ dâ' ajunan, baik dalam pemerintahan, neng kecamatan maupun neng dhisa. Bhâdhân kaulâ ngèrèng koreksiyaghi dâ' ajunan sadhâjâ, terutama dâ' para seppo, dan karena pemerintahan ka'dinto bukan pemerintahan sè dari atas langsung ka bâbâ. Dari bâbâ ke atas, ke atas ke bâbâ. Ngèrèng. Dhâddhi mèrèng sama-sama memperhatikan, sering-sering mengoreksi keadaan masyarakat, terutama neng dhisa sè korang saè. Bhâdhân kaulâ siap untuk menerima ajunan sadhâjâ, menerima koreksi dari ajunan sadhâjâ supaya pemerintah neng Kalampès ka'dinto bisa berjalan dengan baik, bisa berjalan sesuai dengan apa yang menjadi aturan oleh pemerintah. Begitu juga ngèrèng, Kalampès nèka merupakan salah satu kecamatan yang merupakan inceran dari investor-investor yang akan memasuki Kecamatan Kalampès, terutama dari luar. Ka'dinto direncanakan sebagai Plin neng Bappeda ka'dinto merupakan kota mandiri. Mangkèn insyaallah dari perempatan Tangkèl ka'dinto, insyaallah ada jalan khusus, jalan tembus menuju ke Kecamatan Lampes. Mangkana dari ka'dinto, bhâdhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngèrèng, manabi kita mari bangun bersama supaya Kecamatan Kalampes menjadi kecamatan yang mandiri. Sekali lagi, bhâdhân kaulâ atas nama Muspika, manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ dâ' ajunan sadhâjâna, terutama dâ' para seppo sè alèngghi neng ka'dinto, bhâdhân kaulâ pribadi atas nama Muspika nyo'ona sapora sè dâ'-adâ' bâtessèpon. Mungkin dari prakata bhâdhân kaulâ atas nama Muspika, bhâdhân kaulâ nyo'ona sapora, saèbu sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambutan atas nama Muspika Kecamatan Kalampis yang telah disampaikan oleh Bapak Camat Kalampis. Ke hadapan beliau kami aturkan banyak-banyak terima kasih. Hadirin, hadirat para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Selanjutnyaèpon, ghi ka'dinto sambutan yang kedua, mewakili panitia pengajian umum dalam rangka santunan anak yatim, dan tasyakuran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi min ba'dihi ila yaumiddin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil akhas salèrana sè molja Fadilatul Habib Abdurrahman Muhammad As-Segaf sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Fadilatul Habib Ahmad Fauzi Ahmad Fad'at, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' katèngghâlan salèrana sè molja Fadilatul Mukarram Kiai Haji Abdullah Khan Tabrani sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Salèrana sè molja Fadilatul Mukarram Kiai Haji Malik Tarsawi, sè insyaallah beliau sedang dalam perjalanan menuju ka'dinto tempat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para masyayikh, para asatidz, para alim ulama, para seppo, para tokoh agama bân pemuka masyarakat, dan tidak kami lupakan telah hadir bersama kita è saat pagi sè penuh barokah ka'dinto, Bapak Camat Kecamatan Klampes sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ta' katèngghâlan Bapak Kepala Dhisa Pulung beserta sadhâjâ instansi bân perangkatèpon sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pantessa èawwalin papangghiyân kalabân pojhiyân bân sokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna sampè' detik mangkèn, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tettep kaparèngan omor, sehat bân afiyah, bahkan èparèngè bimbingan, hidayah bân ri'ayah sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaangghuy sakonè' akompol sareng sabâgiyân pemuda è Dhisa Dhâbâng ka'dinto, melaksanakan acara kebaikan, acara santunan sè èkemmas dâlem tasyakuran bân pangajiân umum. Dâri ka'dinto, ngèrèng jhughân awwali papangghiyân kalabân panjhâdhân, pojhiyân bân shalawat bân taslim dâ' kahadiran Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sadhâjâ para keluarga bân ahli dhâlemma, para sahabat, ommat bân pangèkotta sampè' arè kiyamat. Pangarep sadhâjâ sumbangsi, sadhâjâ usaha sè ampon paddhâng ètèngalè dân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto bisa bernilai sè cokop molja bân tèngghi neng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ paghi' lèbât barokana papangghiyân sè sanget bhâghus è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto. Dân kaulâ bân panjhennengngan bhâkal èparèng kasalameddhân samporna, èparèngnga bimbingan dâlem dhunnya, lebbi-lebbi bimbingan è dâlem akhèrat, terbimbing dâ' golongan Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon mencontohkan hal-hal sè sanget bhâghus, dâri perduli dâ' ka sesama, perduli dâ' keluarga, perduli dâ' ka tatangghâ, bahkan perduli dâ' ana' yatim. Malar mandhâr sadhâjâ ka'dinto dhâddhi sabâb dân kaulâ bân panjhennengngan kèngèng barokah sè lo' ghâ'-peggâ' dâri sè seppo sampè' dâ' sè ngodâ, sanna' potowan dân kaulâ bân panjhennengngan sampè' arè kiyamat, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, è sa'at kasempadhân samangkèn ka'dinto abdhina narèma du amanah. Sè partama, dân kaulâ èpakon menyampaikan sepatah dua patah kalimat mengatasnamakan segenap panitia pelaksana bân sadhâjâ dhât-ngodâdhân pamoda Dhisa Dâbâng sè kabhendherrân bâdâ è lowar negri, khusus è Korea ka'dinto. Sè partama, ngatorraghi mator sakalangkong sè tèngghi-tèngghina dâ' ka sadhâjâ para hadirin, otamaèpon para alim ulama, para habaib, para masyayikh sè ampon bisa menjawab undangan kami è ka'dinto tempat, sè ampon meluangkan waktu dan kesibukan sehingga bisa bersama-sama melaksanakan acara kebaikan ka'dinto. Sakèrana tadâ' sè bisa èghâbây bâlessan dâ' para panjhennengngan, para undangan, para hadirin sadhâjâ. Coma padu'a dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sebagai du'a sè èso'on. Jazakumullah ahsanal jaza wa ja'ala nasibakum minal ajri wath thawabi wal jannati muwaffaral ajza. Amin ya rabbal alamin. Malar mandhâr èbâlessa sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kalabân bâlessan sè langkong samporna dâri sadhâjâ usaha sè ampon ditampa'kan, bân malar mandhâr bâlessan ka'dinto aropa bâgiyân sè jhughân samporna dâri ghânjhârân, dâri pangkat, dâri sowarghâ, dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Para tarètan, para undangan, para hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Sè nomer duwâ', mengatasnamakan segenap panitia pelaksana bân anggota pemuda Dâbâng sè melaksanakan kegiatan kebaikan è sa'at mangkèn ka'dinto, jhughân menyampaikan permohonan maaf sedalem-dalemma. Manakala è sa'at papangghiyân è kasempadhân mangkèn ka'dinto, para ajunan mangghi hal-hal sè korang parjhughâ, otamaèpon para masyayikh, para habaib, para alim ulama, baik aqwal, pamator bân tor-ator, tempat sambutan sè kadhi kènto bâdâna, malar moghâ ka'dinto dhâddhi mafhum bân makluma dâ' ka para ajunan sadhâjâ. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân mengatasnamakan segenap panitia pelaksana bân anggota pemuda Dâbâng sè melaksanakan santunan è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto, nyo'ona sambhungan du'a bân sombhângan dukungan, otamaèpon dâ' para habaib, para masyayikh, para seppo. Bagaimana kegiatan santunan dâ' ana' yatim ka'dinto bânnè coma samangkèn malolo, tapè akan berkesinambungan terus-menerus setiap taon. Èarep dukungan ka'dinto bisa menjadikan kegiatan ka'dinto akan semakin besar, akan semakin melebar, bân bisa mencakup anak yatim sè lebbi bânnya', lebbi-lebbi para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Dhân kaulâ bân panjhennengngan la marè mèreng ghellâ' sambutan dâri beliaunya Bapak Camat Kecamatan Klampis. Bagaimana Dhisa Dâbâng ka'dinto, Kecamatan Klampis ka'dinto merupakan inceran ke depan bhâkal dhâddhiyâ, ponapa, sebuah tempat yang diperhitungkan oleh pemerintah, sehingga tidak menutup kemungkinan bhâkal bânnya' perubahan-perubahan sè bhâkal dialami dhân kaulâ bân panjhennengngan. Mungkin kaulâ bi' sampèyan sebagai bângaseppo bisa jadi lo' ghersa tentang perubahan-perubahan sè bhâkal terjadi ka'dinto. Tapè mau tidak mau, enga' otabâ bhunten, na' poto kaulâ bi' sampèyan, generasi kaulâ bi' sampèyan sè bhâkal mengalami perubahan-perubahan ka'dinto. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, panjhennengngan bhâkal marèngès manabi nèngalè peta sè ampon dirancang oleh pemerintah, bagaimana Kabupaten Bangkalan atau bagaimana Pulau Madura ka'dinto 10, 20 taon sè bhâkal dâteng. Du-paddhu Klampis ka'dinto, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, palèng modern mangkèn. Bhâkal bâdâ jhâlân langsung dâri perempatan akses Suramadu sè bhâkal langsung dâ' ka kabupaten, dâ' kecamatan Klampis, bân bhâkal abiyaloghâ dâ' ka tèmor. Dâri ka'dinto bisa jadi bânnya' perubahan sè bhâkal dilaksanakan oleh pemerintah, baik dari bidang wisata, otabâ industri, otabâ bidang pendidikan, entah ka'dinto sè positif, bahkan sè negatif, tidak tertutup kemungkinan bhâkal èalama sareng na' poto dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Maka dâri ka'dinto sombhângan dukungan, sambhungan du'a dâri para ulama, para habaib, para panjhennengngan, para seppo sangat dibutuhkan oleh generasi selanjutnya ka'dinto, utamaèpon pemuda-pemuda sè bâdâ è ka'dinto tempat. Bagaimana sèttong du'a, sèttong kalèma sè èangka' sareng malaèkat di atas langngè', insyaallah manabi ètarèma kalabân samporna, bhâkal èkarassa'a barokana dhân kaulâ bân panjhennengngan sara' potowan malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan sambhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ka'dinto sesi pertama, amanah sè ampon dititipkan dâ' dhân kaulâ untuk disampaikan mengatasnamakan panitia pelaksana santunan anak yatim è sa'at mangkèn bân pemuda Dhâbâng khusus sè bâdâ neng Korea, malar mandhâr sadhâjâna ka'dinto dhâddhi mafhum bân ma'lum dâ' para panjhennengngan sadhâjâ. Para hadirin, para tarètan kaum muslimin muslimat sè sanget bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè nomer duwâ', ngèrèng dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ salaèn asokkor, salaèn padâ nyo'on dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, ngèrèng sakonè' mondhut ghâmbhârân bahwa kegiatan santunan anak yatim sè dilaksanakan oleh dhât-ngodâdhân dhân kaulâ bân panjhennengngan neng Kampong Dhâbâng ka'dinto dhâddhi conto, lebbi-lebbi dâ' ka sè seppo. Lebbi-lebbi dâ' sè seppo. Sè partama, parlo èkasadar bi' kaulâ bi' sampèyan bahwa aghâma Islam ka'dinto bânnè ngantos sè seppo, Pa'. Aghâma Islam, perjuangan Islam, akhlak Islam, nilai-nilai Islam ka'dinto bânnè ngantos sè seppo, tapè justru lebbi bânnya' ngantos dâ' sè na'-kana' bân dhât-ngodâdhân ka'dinto. Coba bâjângaghi, kadhi ponapa Allah Subhanahu wa Ta'ala ngangka' para utusan sè bhâkal dhâddhiyâ conto dâ' masyarakat, sè bhâkal dhâddhiyâ taoladan atabâ panyampai wahyuna Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka ommat manossa, ka'dinto adâ' sè seppo, Pa'. Kaulâ bi' sampèyan serrèng mèreng, nya'-bânnya'na utusan èangka' dhâddhi utusan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala kènto omor 40. Adâ' sè omor 50, 60, 70 sampè' obân nèka tadâ', Pa'. Mon omor 40 ghi nga' kaulâ nèka. Kaulâ samangkèn omor 40. Adâ' sè obân para utusan, molaè Nabbhi Adam sampè' Kanjeng Nabbhi. Omor 40 sè èangka' teppa' wat-kowadhâ, teppa' ter-pènterra, teppa' nyeng-tennyengnga. Bahkan Nabbhi Isa alaihissalam, tong-sèttong utusan sè èangka' sareng Allah, omor 33 taon. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè ngèbâ aghâma dâ' bhumè ka'dinto. Sè nonton manossa dâ' labângnga sowarghâ. Sè ngabâlâ tentang èlmo. Sè ngabâlâ tentang tindak tanduk ibadah dâ' ka Allah. Dâ'emma dhâddhi manossa sè lo' padâ bi' hèwan. Dâ'emma terro dhâddhiyâ manossa sè sapantessa èkasokanè Allah adi' neng dhunnya. Sehingga bisa maso' dâ' labângnga sowarghâ pagghi'na akhèrat, sè ngèbâ conto, sè ngèbâ taladhân, sè ngèbâ aghâma ka'dinto dhât-ngodâdhân kabbhi. Aqidah Ahli Sunnah wal Jamaah la ètolès, neng èlmo tauhid ètolès, setiap para nabbhi èangka' bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala omor 40 taon. Mangkana jhâ' anè, manabi Allah Subhanahu wa Ta'ala acarèta neng Qur'an. Acarèta dâ' kaulâ bi' sampèyan è dâlem Al-Qur'an tentang para anbiya, tentang para sahabat, para nabbhi. Sahabat bân pendukungnga para nabbhi, adâ' sè seppo, Pa'. Sè seppo kènto lebbi bânnya' bi' Kanjeng Nabbhi èkaaman. Bânnè coma Kanjeng Nabbhi molaè lambâ'. Sè adukung Nabbhi Mosa ngalabân Fir'aun, dhât-ngodâdhân. Sè adampingin Nabbhi Ibrahim alabân Namrud, dhât-ngodâdhân. Sè adukung para auliya sè ècarèta'aghi neng Qur'an sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Luqman, Siti Maryam nè'-binè'. Lo' arajhi, lo' araka, Pa'. Ghi' ngodâ Siti Maryam èdhâbuwâghi neng Qur'an, dhâddhi bâcaan sè bisa bâdâ ghânjhârân. Mon èbâca carètana bi' kaulâ bi' sampèyan, Ashabul Kahfi. Bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè èpasarèn. Sè èpasarèn neng ghuwâ sampè' 309 taon. Abu Bakar, Pa'. Abu Bakar kanca caket bi' Kanjeng Nabbhi molaè ghi' kènè'. Molaè dhât-ngodâdhân adampèngè Kanjeng Nabbhi. Para tarètan sambhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali omor bellasan, è bâkto aghântè tempatta Kanjeng Nabbhi sè èancam bi' rèng kafir. Omor sekitar 15, 16, 17. Kènto la pon nyombhângaghi nyabâna onto' ajuwâ'aghi abhilâ ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba nyemma' dâ' para ulama, nyemma' dâ' para ustad, dâ' remma carètana Kanjeng Nabbhi mon la aperranga. Alabân rèng kafir sè ca-nganca aghâma. Sahabat sadhâjâna, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, siap luar dâlem, bahkan bânnya' na'-kana' sè entar ka Kanjeng Nabbhi. Bâdâ sè kalo' bâlik matabâr dâ' Kanjeng Nabbhi. "Kanjeng Nabbhi, dân kaulâ kowat noro' perrangnga panjhennengngan." Bi' Kanjeng Nabbhi bâ' èngghi lo' bâlik. Bâ' andi' emma', bâ' andi' embu', jiyâ tadâ' ngenneng embu', bhâktèna embu' ghâllu, laghi' sana bâlik la aperrang. Anèka sahabat. Allahumma shalli ala Muhammad. Ghi' kellas 6 madrasah. Bâdâ sekitar, jhâ' sakèng samangkèn kellas 6, kellas 5. Maju dâ' Kanjeng Nabbhi kaduwâ satatangghâ'ân nèka, Pa'. "Kanjeng Nabbhi, dân kaulâ aperrang." Kanjeng Nabbhi kasokan, iyâ la jhâjhâl akèkèt. Akèkèt mennang, ternyata sè rajâna èpanoro', sè kènè'an èpakon abhâktè dâ' rèng seppona. Anèka para sahabat, para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sè matè'è Abu Jahal è perrang Badar. Sè matè'è Abu Jahal è perrang Badar, bânnè po-seppo, enten, Pa'. Na'-kana' ngodâ, para bu sahabat satarètanan omor bellasan. Èkaduwâi sampè' èkettong lè'èrra, sampè' para' togellâ è lè'èrra, bi' sèttong ètegghu' sè è bâbâ neng to'odhâ, bi' sèttong èongghâ'in bâuna, èparobbu, èbelli, èkelkel neng perrang Badar. Sahabat nè'-kènè' sè arangka'. La samangkèn kaulâ bi' sampèyan. Ka' kamma potra-potrè kaulâ bi' sampèyan. Ka' kamma pemuda-pemudi kaulâ bi' sampèyan. Ngèrèng para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi mon ngatèla' dâ' ngodâdhân lebbi pentèngngaghi ètèmbhâng sè po-seppo. Mon sè po-seppo la aman, la pernah è masjid, pernah è madrasah, pernah è langghâr, pernah è pangajiân. Lombâr mon sè po-seppo, kan ampon stabil. Tapè Kanjeng Nabbhi memperhatikan sè dâ' ngodâdhân. Kanjeng Nabbhi aberri' bendera dâ' na'-kana' ngodâ. "Yâ, arè tegghu', lanjuttaghi. Pasèra sè nerrossaghina aghâma? Pasèra sè nerrossaghina madrasah? Pasèra sè nerrossaghina masjid mon bânnè dâ' ngodâdhân?" Èngghi khotbah, imam, bân samacemma. Jhâ' kaseppo kabbhi, Pa'. Èngghi Fatihah lalo' salpa' ka sè pagghun èpadhâddhi imam. Bilâ dâ' ngodâdhân sè onèng. Allahumma shalli ala Muhammad. 12, berri' bendera dâ' ngodâdhân. Ajhârin pateppa'. Para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi è bâkto bâdâ è Madinah, terro ngabâsana kottha Mekkah. Akhèrra kabâsana kottha Mekkah èpa-Islam bi' Kanjeng Nabbhi. Sampon Islam Kanjeng Nabbhi, para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi palèmana ka Madinah. Sèra sè èangka' sebagai gubernur bi' Kanjeng Nabbhi? Sèra sè èangka' sebagai gubernur? Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, gubernur mon samangkèn. Jhâ' sakèng samangkèn Pa' Karwona, Pa'. Pasèra sèttong sahabat, mon lo' kalèro Usaid ibn Khudair, nèka omor 17 taon. Omor 17 taon. Kanjeng Nabbhi ngala' dâ' ngodâdhân. Yâ, arè tegghu' Mekkah sè dhâddhi kottha Islam. Bâ'ângnga na'-kana' ngodâ sè tegas untuk nanganè masyarakat. Tegghu' kottha Mekkah. Rabât bâjângnga, rabât masjiddhâ, rabât pasarra, rabât tèngka polana masyarakat. Dâ' akal Islam bisa maso'. Anèka para pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Sabellum Kanjeng Nabbhi palèman dâ' ka Madinah, bâdâ na'-kana' ngodâ sekitar empa' lèbât è ajunanna Kanjeng Nabbhi. Para tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, ternyata dâ' ngodâdhân sè empa' nèka co-ngoco adân, Pa'. Adân èghâbâyân maènan, co-ngoco adân. Kanjeng Nabbhi mèsem, èolok bi' Nabbhi Kanjeng Nabbhi. Bânnè èdukanè nenten. Kakè ghellâ' co-ngoco adân, jhâjhâl coba adân, bâng adân pateppa'. Adân èpateppa', èjhâjhâl tong-sèttong bi' Kanjeng Nabbhi, sè palèng manyaman kèto ètegghu' bâ'ângnga dhâddhi muadzin Tanah Haram. Kottha Mekkah, tokang adân Masjid Mekkah. Allahumma shalli ala Muhammad. Anèka Kanjeng Nabbhi. Dâ' ngodâdhân sè lakar ghellâ' dimanfaatkan bi' ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon lo' kalèro, omorra 12 taon, èangka' dhâddhi muadzin. Na'-kana' co-ngoco masjid ètegghu' bi' Kanjeng Nabbhi, èsoro adân, èyèttes, èjhâjhâl, bâris nyaman sèttong, pas èghibâ, bâ'ângnga tokang adân è dinna'. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâri co-ngoco adân dhâddhi tokang adân, Pa'. Anèka ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan, pendidik Kanjeng Nabbhi dâ' na'-kana' dâ' ngodâdhân èkollè kabbhi bi' Kanjeng Nabbhi. Pernah sèttong bâkto Kanjeng Nabbhi, la kaloppaè nyamana sèttong sahabat. Ghi' la biyasa na'-kana' dâ' ngodâdhân apolong è du-kardhu sakèng kènto', Pa'. Na'-kana' lakè' apolong bi' na'-kana' binè', aghudhâ na'-kana' binè' kempa. Allahumma shalli ala Muhammad. Ju'-toju' è tengnga embong. Ara pusat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Èpangghi bi' Kanjeng Nabbhi, Kanjeng Nabbhi lèbât. San lèbât Kanjeng Nabbhi ètanya'aghi, "Alako apa kakè dinna'?" Katodhusan, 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 nyarè onta Kanjeng Nabi, onta kaulâ beddhâl dâri kandhâng kowa. La ètangkep bi' Kanjeng Nabi, na'-kana' nè' binè'an la bâdâ seddhi', Pak. Èngghi teppa' aghâjâ' bi' na'-kana' nè' binè'an anta-bânta don-candon. Èngghi sahabat lakè' nèka. Èngghi. Kanjeng Nabi terros ayo noro', noro' para bu, èghibâ bi' Kanjeng Nabi bi' rombongan. Terros sampon ka'dinto Kanjeng Nabi nèkennè hajat è tengnga, napa, è pèngghir jhâlân. Selendang ètegghuwaghi na'-kana' ngodâ. Selendang bi' Kanjeng Nabi ya' tegghu' tang andi'. Sampon Kanjeng Nabi teppa' nèkennè hajat. Para bu, na'-kana' ngodâ ghellâ' mèkkèr. Adhu, Kanjeng Nabi bellas ongghu. Engko' ètemmo aghâjâ' bi' rèng binè'. Engko' ètemmo ngaomong dâ' Kanjeng Nabi. Engko' lo' èlang onta. Dâri todus dâ' Kanjeng Nabi, ngako èlang onta. Kanjeng Nabi ghi' negghuwaghi selendang ka engko'. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal è tang seddhi' bâdâ Abu Bakar. È tang seddhi' bâdâ Sayyidina Umar. È tang seddhi' bâdâ pat-sahabat sè semma' dâ' Kanjeng Nabi. Arapa mèlo ètegghuwaghi dâ' sahabat sè semma'? Mè' engko' sè ghi' bhuru aghudhâ rèng binè' sè ètegghuwin sorbhâna ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Sampon ka'dinto Kanjeng Nabi terros ka masjid, na'-kana' ghellâ' preman. Dârina todus sekitar 2 arè, 3 arè lo' berjamaah ka masjid, Pak. Na'-kana' ngodâ ghellâ' biyasana entar ka masjid. Todus dâ' Kanjeng Nabi polana marè ètangkep. Para bu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, sekitar 2 arè, 3 arè lo' berjamaah ka masjid. Akhèr ollè sekitar 3 arè kerrong dâ' Kanjeng Nabi. Kerrong dâ' Kanjeng Nabi, tapè todus entar dâ' masjid. Èpaksa, èpalagghu entar ka masjid sabellum Kanjeng Nabi rabu. Sampon para bu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, teppa' abhâjâng sonnat tahiyatal masjid, Kanjeng Nabi maso'. Èpaabit, Pak, bhâjângnga, Pak. Èpaabit bi' sahabat kènto, la sala dâ' Kanjeng Nabi, la todus dâ' Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi neng-enneng è kananna. Entar ka kacèna, entar ka budina, akhèrra Kanjeng Nabi akoto'. Akoto', Pak, dâ' sahabat ngodâ sè abhâjâng ghellâ'. La paabit bhâjâng, engko' è dinna' nongghuna bâ'eng sampè' marè, ko. Akhèrra patandhes bhâjângnga para bu pas langsung ngaddhep dâ' ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pas langsung molar sahabat ghellâ'. Kanjeng Nabi, "Wallahi, dân kaulâ lo' toman èlang onta sajjhegghâ maso' Islam. Dân kaulâ lo' toman èlang onta sajjhegghâ maso' Islam. Dân kaulâ ghi' non ngako èlang onta, kaulâ todus ka panjhennengngan." Kanjeng Nabi lo' duka, Pak. Kanjeng Nabi lo' duka, ètegghu' dâdâna Kanjeng Nabi. Na'-kana' ngodâ kènto pas èdu'ain. Para bu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Pangèran, berri'aghi kabhâghusân neng dâdâna na'-kana' ka'dinto. Bân pèlangaghi sadhâjâna kajhubâ'ân dâri dâdâna ka'dinto. Na'-kana' ka'dinto asompa, "Wallahi, demi Allah Subhanahu wa Ta'ala, sèngko' ngarassa'è cellep astana ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam è bâkto adu'a dâ' tang dâdâ. Demi Allah, marèna Kanjeng Nabi negghu' dâ' tang tanang, engko' lo' toman lebur sè anyama ma'siyat. Engko' lo' toman lebur sè anyama ma'siyat. La ma'siyat kènè', wa la ma'siyat rajâ adâ' dâ' tang dâdâ." Anèka pendidikan ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dâ' potra-potrèna. Ngèrèng para bu sè bâdân kaulâ amolja'aghi. Ka'dinto saharusna èkaparlo sareng bângaseppo kaulâ bi' sampèyan ngala' tanangnga na'-kana' dât-ngodâdhân. Tegghu', kantè'èn bân samacemma dâ' ma'akal na'-kana', pamoda, potra-potrè kaulâ bi' sampèyan. Lebur dâ' ka masjid, lebur dâ' madrasah, lebur dâ' pangajiân. Karna endâ' otabâ bhunten, merekalah mangkèn 10 taon, 20 taon sè bhâkal ngadhebbhâ perubahan-perubahan è kampong kaulâ bi' sampèyan. Samangkèn ghâmpang, Pa', è masjid, è mosolla, è langghâr, è madrasah, è pangajiân. Tapè 10, 20 taon aghi' mangkèn. Naudzubillah, malar mandhâr padâ salameddhâ. Bisa jadi malarat aghâbây pangajiân. Bisa jadi adâ' dukungan dâri masyarakat ngalaksana'aghi kegiatan è masjid, santunan bân samacem. Pangèran molo èpakowat molaè samangkèn. Kaulâ bi' sampèyan molo sajân nanemmin, napa persiapan dât-ngodâdhân è sa'at mangkèn. Bilâ polè, berri'in bendera, ajhârin bagaimana kaulâ bi' sampèyan ghâdhuwân generasi muda sè pantes abâkkèlè kaulâ bi' sampèyan mangkèn, manabi ampon dâpa' dâ' ka omor, malar mandhâr sadhâjâna èparènga barokah. Barokah è dâlem akhlakka, barokah è dâlem tèngkana, barokah è dâlem samangaddhâ, sehingga kabhâghusân bângaseppo kaulâ bi' sampèyan terros abhung-sambhung sana' potowan sampè' dâ' ka arè kèyamat, malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sè terakhir, para tarètan sè bâdân kaulâ amolja'aghi, Napa polè dhât-ngodhâdhân è Dâbâng ka'dinto, para rabu, èajhârin bellas dâ' ka ana' yatim, Pa'. Yâ, non, pabânnya' mangkèn dana. Pabânnya' para rabu sombhângan, palebbi bânnya' mon bisa taon polè. Sajân bânnya' ana' yatimma, sajân rajâ acarana. Ghellâ' non. Ghellâ' non seppo para rabu san bhâdhân kaulâ amonjâ'aghin. Sahabat sè èdidik bi' Kanjeng Nabbhi, sè ako-lako neng lowar ka'dinto, mon dâteng dhâghângnga, Pa', kadhâng sabâgiyân saparona èwakafaghin, èsadhâkaaghin dâ' ka orèng kampong. Ghellâ' non, misal samangkèn, sahabat kadhâng orèng Arab, sahabat nèka bânnya' dhâghâng. 2 taon adhâghâng sakalèyan. Napa sataon adhâghâng du kalè. Mon la dâteng dhâghâng ka'dinto 100 onta èssè emmas. Èssè dhâ'ârân, èssè pakèyan, èssè lama' jâ-rajâ. Kadhâng 100 onta. Bâs tong sahabat soghi sekitar 100 onta dâteng. Oke, san la maso' dâ' kampong Madinah pengumuman. Pengumuman rèng Islam, kabbhi tang bhâlâ tatangghâ, 50 onta engko' halal, sapa sè ngala'? Allahumma sholli ala Muhammad. Jhâ' sakèng samangkèn kolaghân trek Fuso 100, Pa'. Dhâghâng napa, èomomaghin sampon dâteng bâtèna, 50 èbâghi taburraghin dâ' ka masyarakat sakampong. Anèka orèng soghi lambâ'. Patot mon sahabat ènga' anèka, Kanjeng Nabbhi sè adidik. Kanjeng Nabbhi sè ngajhârin langsung dâ' sahabat. Sampè' Kanjeng Nabbhi tamaso' palèng bellâssa manossa. Sèttong orèng Arab èberri'in embi' bi' Kanjeng Nabbhi èantaran ghunong duwâ', Pa'. Ghunong duwâ', sadhâjâna ka'dinto è tengnga'na bâdâ possa' kalabân embi', aèbuwân. Bâdâ orèng kafir maso' Islam, ghun tao syahadat, bi' Kanjeng Nabbhi ghibâ molè kabbhi embi', jhâ' nèng bâ'na. Allahumma sholli ala Muhammad. Dâteng dâ' kampong, "Ya ayyuhan nas, aslimu." Eh, manossa, maso' Islam kakè kabbhi. "Wallahi laqad ra'aitu Muhammadan yu'ti 'ata'a man la yakhshal faqr." Demi Allah, engko' ngatèla' Muhammad aberri'-berri' dâ' berri'na orèng sè lo' tako' mèskèn salanjhângnga. Anèka sè èdidi'aghin Kanjeng Nabbhi dâ' sahabat, sehingga patot mon bâdâ sahabat dhât-ngodhâdhân sè giyat alako, dhâddhi soghi bân samacemma, mon dâteng obângnga, mon dâteng bâtèna, saparona èwakafaghin, èbur-taburraghin, sadhâkaaghin dâ' masyarakat. Anèka para tarètan, conto kecil, alhamdulillah, bi' na'-kana' dhât-ngodhâdhân. Dâri kampong Dâbâng ka'dinto dicontohkan. Bagaimana è Dâbâng ka'dinto jhâ' nèro ikatan-ikatan sè laèn sè biyasana lo' aghâbây kompolan santunan ana' yatim napa polè pangajiân. Sampèyan la onèng, lo' osa sebbhuttaghi las-jellasan. Kadhâng pèssèna sè ajhâr-lajhâr è lowar, sè ghi-soghi è lowar, lo' nambâi bhâghus, Pa'. Napa polè sè nyombhângnga barokah ka masyarakat, sajân nambâi bâlâ. Wallahi, mon bânnè pangajiân sè masukses kampong sèra, Pa'. Adâ' barokah sè bisa nyombhâng dâ' masyarakat salaèn pangajiân, Pa'. Allah Subhanahu wa Ta'ala kadhâng matorona bâlâ èpabhurung san bâdâ pangajiân. Sè sukses lagghu' barokana pangajiân, sè bârâs sakè' lagghu' barokana pangajiân. Ngèrèng, na'-kana' kaulâ bi' sampèyan pamoda sè bâdâ è lowar, sè ajhâr-lajhâr, sè ghi-soghi, jhâ' nambâi korang ajhâr ka kampong. Jhâ' sajân napa dengghi ka bâlâ tatangghâ. Mon bisa pabellas, tangghâ'in, Pa', sè soghi nè. Tangghâ'in pangajiân, tangghâ'in santunan nga' nèka. Tèndhâ para sahabat lambâ', sajân soghi è lowar, sajân nyombhâng barokah, sajân nyombhâng manfaat dâ' ka bâlâ tatangghâ, malar mandhâr dhât-ngodhâdhân kaulâ bi' sampèyan kadhi ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan sabhâdhân kaulâ amoljâ'aghi napa polè yatim, Pa'. Sènga' yatim, sampè' dhâddhi ratora kennengngan bhâghus. Terro onèng kennengngan bhâghus, terro onèng roma bhâghus, terro onèng compo' bhâghus, tèngghu ana' yatim, Pa'. Mon bâdâ kampong bhâghus napa bhunten, tèngghu ana' yatim. Terlantar napa bhunten? Mon bâdâ sèttong pekarangan bhâghus napa bhunten? Mon bâdâ ana' yatim, tèngghu. Mon èbhâghusin ana' yatim neng kampong, neng pekarangan, neng compo' ka'dinto, yakin ka'dinto kennengngan bhâghus. Kampong bhâghus. Mon ternyata bânnya' ana' yatim terlantar, jhâ' mang-mang, nèka kèng kennengngan jhubâ', Pa'. "Khairu baitin," dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "khairu baitin fil muslimin fihi yatimun yuhsanu ilaih, wa syarru baitin fil muslimin fihi yatimun yusa'u ilaih." Palèng bhâghussa tempat compo' pakarangan neng po'-compo' orèng Islam, bâdâ ana' yatim sè èbhâghus. Palèng jhubâ'na tempat compo' pakarangan neng antarana orèng Islam ka'dinto, mon bâdâ ana' yatim, èjhubâ'in, Pa'. Ngèrèng kaulâ bi' sampèyan padâ ngarep è sa'at mangkèn. Mandhâr Dâbâng ka'dinto dhâddhiyâ palèng bhâghussa kampong lèbât kegiatan sosial, nyantunin ana' yatim è sa'at sèyang mangkèn, sehingga lo' ghâ'-peggâ' barokah dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnè dâ' ka sè ahli ibadah bisaos, tapè dâ' setiap bâlâ tatangghâ kampong dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sampè' mon bâdâ rèng binè' bellas ka yatim, dhâddhi ra-tora, maso' sowarghâ bhâreng Kanjeng Nabbhi, Pak. Kanjeng Nabbhi sèttong hadis adhâbuwâghi, "Awwalu man yumsiku bihalqil jannati ana." Sè negghu' tè'-pettèng otabâ kancèngnga lebbângnga sowarghâ, Pak, legghu', ghu'-legghu' san maso' sowarghâ, sèngko', dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Sè mokka', sè negghu' labâng sowarghâ partama, bâgi sèngko'. "Fa idza imra'atun tuza'inuni turidu an tadkhula qabli." Ternyata bâdâ rèng binè' sè arebbhu' ghu'-tegghu' labâng sowarghâ, terro maso' sabellunna sèngko'. Faqultu, "Ya Jibril, man hadhi?" Jibril, sèra nèka rèng binè' mè' terro maso' sabellunna dân kaulâ? Padahal bi' Allah, awwalla sè mokka' labâng sowarghâ kodhu dân kaulâ, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Faqala, maka adhâbu Jibril, ka'dinto, "Imra'atun mata anha zawjuha wa taraka laha aitaman falam yatazawwaj min ba'dihi lahum." Anèka Kanjeng Nabbhi rèng binè' sè sèdhâ lakèna bân adhingghâl ana' yatim, maka lo' alakè, lo' alakè polè, kèng polana bellas dâ' ka ana' yatim. Ngarabâdhin ana' yatim lakèna sè ampon sèdhâ, sampè' renna lo' sampè' alakè, sampè' sèdhâ rèng binè'. Bi' Malaèkat Jibril èterrangngaghi kadhi ka'dinto dâ' Kanjeng Nabbhi. Dhâri bhâghussa, abhâghusaghi ana' yatim, sampè' rèng binè' sè ngarabâdhin yatimma lakèna sè almarhum, lo' alakèya polè, tako' teppa' lakè sè dengghi ka tang ana', tako' teppa' lakè sè lo' adidik ka tang ana', engko' dhibi' sè adidik tang ana', ko' lo' alakèya polè, èajhârâ bhâjâng, èajhârâ zakat, èajhârâ akhlak. La nèka para pon rèng matè, pas matè rèng binè' ka'dinto, paghi' dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Tunazi'uni an turidu an tadkhula qabli." Bâdâ rèng binè' ka'dinto para bu, para' nyalèbâ Kanjeng Nabbhi sè maso' sowarghâ ghârâ-ghârâ bellas dâ' ana' yatimma. Ka'dinto para tarètan sarbâdhân kaulâ amolja'aghi kalabân andi' artè. Bhâghus dâ' ana' yatim ka'dinto maceppet, malancar, bân, napa, matandhes kaulâ bi' sampèyan sabâbbhâ paghi' maso' sowarghâ, malar mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, mungkin ka'dinto sè bisa èatorraghi dân kaulâ è sa'at sèyang mangkèn ka'dinto, para rabu sadhâjâna para al-mukarramin sè bhâkal tor-mator dâ' panjhennengngan ampon rabu, sadhâjâ sala lopot, korang langkongèpon nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Hadza ma lazim. Wal afwu minkum. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.